Bueno, mis compañeros, mis colegas, hoy nos encontramos aquí. Tocó desbaratar nuevamente el bulldozer porque este motor fue reparado no hace mucho. El problema ahorita de este pistón o de este piñón, bueno, el pistón no, perdón, del piñón, que es donde va la bomba de inyección, se corre cada vez que está trabajando y empieza a pegar en la parte de la carcasa, y cada vez que el bulldozer está trabajando empieza a tener un sonido bastante fuerte. Voy a ver cómo corre cuando esto solamente tiene que estar en esta posición donde está. Este es el piñón de la bomba de inyección. Entonces, como pueden ver, él no puede estar así corriendo porque está desgastando esta parte de la carcasa, señores. Entonces aquí estamos aquí con el